Bienvenue sur notre chaîne Safari des Sons. Aujourd'hui, nous allons explorer ensemble le monde fascinant du lapin, un animal qui ne cesse de surprendre par ses particularités biologiques et comportementales. Le lapin est un mammifère herbivore appartenant à la famille des Léporidés. Contrairement au lièvre, il vit dans des terriers collectifs appelés garennes. Ces galeries complexes témoignent de son instinct social et de sa capacité d'adaptation. Le lapin domestique, quant à lui, descend du lapin de Garenne, originaire d'Europe et d'Afrique du Nord. Un aspect remarquable chez le lapin est sa dentition. Comme les rongeurs, ses incisives poussent en continu tout au long de sa vie. C'est pour cette raison qu'il doit sans cesse ronger des végétaux durs ou du bois afin d'user ses dents et éviter une croissance excessive qui pourrait le gêner pour s'alimenter. Son système digestif est également très particulier. Le lapin pratique ce que l'on appelle la double digestion. Il produit des crottes molles riches en nutriments qu'il réingère immédiatement. Cela peut sembler étrange, mais ce mécanisme lui permet d'assimiler toutes les vitamines et protéines issues des végétaux difficiles à digérer. Les lapins sont aussi connus pour leur cycle de reproduction rapide. Une femelle peut avoir plusieurs portées par an, chacune composée de plusieurs petits. C'est ce qui explique que dans de nombreuses cultures, le lapin soit associé à la fertilité et à l'abondance. Sur le plan sensoriel, le lapin possède une ouïe exceptionnelle grâce à ses longues oreilles mobiles, capables de capter le moindre bruit. Sa vue, presque panoramique, lui permet de détecter les prédateurs, tandis que son odorat très développé joue un rôle central dans sa communication et sa survie. Enfin, au-delà de la biologie, le lapin occupe une place importante dans l'imaginaire collectif. Symbole de douceur et d'innocence, il est présent dans de nombreux contes, traditions et même dans la recherche scientifique, où il a contribué à des avancées médicales majeures. Merci d'avoir regardé cette vidéo consacrée au lapin. Si vous avez apprécié ce contenu et souhaitez découvrir encore plus de secrets du monde animal, n'oubliez pas d'appuyer sur le bouton d'abonnement pour soutenir la chaîne Safari des Sons et ne rien manquer des prochaines vidéos. À très bientôt.